Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Yang saya hormati pengurusi majelis, yang saya hormati pengurusi dan ahli jawatan kuasa Surau Jumaat Kampung Malaysia Tambahan, yang saya hormati pengurusi MPP Wilayah Persekutuan Zon 6 Parlimen Bandar Tun Razak. Sekali lagi hadirin dan hadirat, sambutlah salam agama kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Sudah 65 tahun kita merdeka. Ustaz Barubat dari Indonesia, Batam, di sana juga menyambut hari kemerdekaan 77. Kita di Malaysia 65. Terima kasih kepada pengurusi MPP Wilayah Persekutuan yang telah memberi kepercayaan untuk saya bercakap pada malam ini di bawah tajuk apakah arti kemerdekaan dalam konteks agama. Penting. Tajuk yang sangat menarik. Apa hubung kait kemerdekaan dengan agama? Pada malam ini insya-Allah lebih kurang 1 jam kita akan bercakap di bawah tajuk ini, dan saya telah persiapkan lebih kurang 5-6 poin yang kita sekalian perlu tahu. Pada satu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang kita kasihi dan cintai, bertanya kepada sahabatnya Muaz bin Jabal. Tanya baginda, "Ya Muaz, atadri ma haqqullahi 'ala al-'ibad wa ma haqqul 'ibadi 'ala Allah?" Pertanyaannya simpel saja. Wahai Muaz, tahukah kamu apa itu hak Allah ke atas hamba-hambanya, dan apa pula hak hamba-hamba terhadap Allah? Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya kasihi, jangan ada seorang pun di antara kita yang tak tahu jawabannya. Bahaya. Lalu Muaz bin Jabal tak tahu nak jawab, kecuali secara sopan beliau menjawab, Allahu wa rasuluhu a'lam. Hanya Allah dan Rasulullah yang lebih tahu. Saya tak tahu nak jawab. Lalu Nabi pun menjelaskan, Haqqul
haqqullahi 'alal ibad ay ya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Hak Allah, kamu wahai hamba-hamba sekalian manusia mesti beribadat hanya kepadanya. Jangan dia disekutukan. Itu hak Allah. Sebabnya apabila manusia buat syirik, Allah sangat murka. Sehingga Allah berjanji tidak akan memaafkan. Sesuai dengan firman Allah ayat 48 An-Nisa, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa orang-orang yang berbuat syirik. Sebab syirik ini menyangkut hak Allah, mencemarkan hak Allah. Selanjutnya kata Nabi, wa amma haqqul ibadi 'ala Allah, adapun hak hamba-hamba terhadap Allah yang Allah akan tunaikan, Allah akan masukkan mereka ke dalam syurga. Itu hak kita. Tapi dengan syarat, dalam hidup jangan sekali-kali kamu menyekutukan Allah. Sekarang kita tahu hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim yang kita tak perlu ragu. Apa dia hak Allah terhadap hamba? Kita hendaklah beribadat hanya kepadanya tanpa sedikit pun menyekutukan. Apa pula hak kita bila kita telah laksanakan kewajiban kita terhadap Allah, beribadat hanya kepadanya, tidak kepada yang lain? Kita layak mendapat apa tadi? Syurga. Jangan mimpilah tidak masuk syurga apabila syarat itu tidak dilaksanakan selagi hayat di kandung badan. Timbul pertanyaan, Pak Ustaz, bahwa hadis tersebut apa kaitannya dengan kemerdekaan? Ini dia. Macam tak ada kena-mengena, Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, hukum kait hadis tadi dengan kemerdekaan sangat erat. Sangat erat. Dari sudut mana, Pak Ustaz? Dari sudut kemerdekaan adalah nikmat. Betul tak? Kemerdekaan ini bebas dari cengkaman penjajah. Nikmat tak? Nikmat. Nama pun merdeka. Dan nikmat siapa yang bagi? Allah. Terhadap nikmat Allah, wajib tak disyukuri? Wajib. Macam mana cara mensyukuri Allah? Patuhi ya Allah. Perintah yang paling utama dari Allah, sembah aku. Betul tak? Tolong ikuti firman Allah yang begitu jelas tujuan Allah mencipta manusia dan jin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadah kepada. Jelas.
Nah, 5 poin yang akan Ustaz jelaskan sebentar lagi. Kalau begitu, di mana letaknya jasa pahlawan, Pak Ustaz? Bukankah pahlawan juga berjasa dalam usaha mendapat kemerdekaan? Yes. Kita urai sedikit. Kita tak boleh nafikan jasa pahlawan. Tak boleh kita nafikan. Mereka adalah penyebab-penyebab kemerdekaan kita peroleh. Namun yang memerdekakan negara kita bukan pahlawan, Allah. Ustaz haus, Ustaz minum. Izinkan Ustaz minum. Hilang dahaga. Yang menghilangkan dahaga bukan minuman. Siapa? Allah. Namun demikian, minuman perlu tak diambil. Ini hanya sebab saja. Bila lapar makan, bila datang kenyang setelah makan. Siapa yang mengenyangkan, makanan atau Allah? Namun demikian, perlu tak kita ambil makanan? Bila sakit, kita berobat. Pening kepala, sakit-sakit badan, telan Panadol atau painkiller, lalu sembuh dengan izin Allah. Yang menyembuhkan kita Panadol ke atau Allah? Namun Panadol perlu tak ditelan. Kedudukan pahlawan hanya sebagai sebab saja. Namun demikian, jasa pahlawan tak boleh dilupakan. Sebab Nabi SAW bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Abu Dawud, "Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah." Siapa yang tidak pandai bersyukur kepada sesama manusia, itu bermakna dia tidak bersyukur kepada Allah. Kita perlu puji sanjung kegagahan manusia-manusia awal yang menjadi penyebab kita dapat kemerdekaan hari ini. Sama ada berjuang secara fizikal melawan penjajah, melawan komunis, atau perjuangan melalui diplomasi. Seperti Tengku Abdul Rahman, jasa mereka mesti dikenal. Ingat selalu hadis tadi, siapa yang tidak berterima kasih kepada sesama manusia, automatically bermakna dia tidak berterima kasih kepada Allah. Di sinilah kedudukan ibu bapa kita. Yang mencipta kita bukan ibu bapa. Betul tak? Yang mencipta kita Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi boleh tak dikatakan ibu bapa penyebab zahirnya kita di atas muka bumi? Sebabnya Allah Subhanahu wa ta'ala berkali-kali dalam Al-Quran menyebut, Allah telah mewajibkan kamu agar beribadat hanya kepada Allah, jangan sekutukan Dia. Wabil walidaini ihsan, terhadap ibu bapa hendaklah kamu berbuat ihsan. Langsung setelah kita disuruh berbuat baik pada Allah, langsung Allah ikuti.
juga mesti berbuat baik pada ibu bapa. Langsung dikaitkan. Mengapa ibu bapa disebut setelah Allah? Karena pencipta hakiki siapa? Allah. Dialah mesti didahulukan, baru mak bapa. Itu sebabnya dalam hadis Nabi bersabda, kita selaku anak-anak kena ingat selalu hadis ini. Reda Allah kepadamu sangat tergantung sampai di mana reda ibu bapamu kepadamu. Murka Allah kepadamu juga sangat tergantung sampai di mana murka ibu bapamu kepadamu. Nabi Muhammad kaitkan reda Allah dengan reda ibu bapa. Nabi Muhammad juga kaitkan murka Allah dengan murka ibu bapa. Jangan haraplah akan mendapat reda Allah andai kata diri ini tidak mendapat reda dari mak bapa. Jadi kalau kita dah tahu kemerdekaan ini adalah anugerah ilahi, nikmat Allah, betul tak setiap nikmat mesti disyukur? Yes, ini poin yang kedua. Allah berfirman dalam surat Ibrahim ayat 7. Tolong ikuti. La in syakartum lazidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sekiranya kamu syukuri nikmat-nikmatku, niscaya akan aku tambah-tambah lagi nikmatku kepadamu. Tapi jika kamu kufur nikmat, ingat azabku sangat pedih. Oh, Allahu Amin. Apa bukti Ustaz? Setiap nikmat wajib disyukuri. Ustaz coba bawa beberapa ayat pendek dalam surah atau dalam juz 30. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka wal abtar. Sesungguhnya kami telah berikan kepada engkau nikmat yang banyak. Allah sebut pada Nabi, aku telah berikan kepada engkau wahai Muhammad nikmat yang sangat banyak. Diangkat sebagai Rasul yang terakhir, tapi justru baginda yang mendapat gelaran penghulu semua Nabi dan semua Rasul. Nikmat. Diangkat sebagai Rasul yang terakhir, tapi baginda Rasul Nabi Muhammad orang pertama masuk syurga sebelum Nabi-Nabi yang lain. Adam, Nuh, Ibrahim semua di belakang. Istimewa. Nabi-Nabi diutus untuk umat masing-masing, tapi Nabi Muhammad untuk seluruh manusia. Nikmat. Lalu apa yang Allah mahu dari Nabi? Fasalli li rabbika wanhar. Oleh sebab nikmat yang banyak ini, hendaklah kamu dirikan salat semata-mata untuk Tuhanmu dan berkorbanlah. Jadi beribadat pada Allah ada kaitan tak dengan nikmat yang kita terima selama ini? Ini kaitannya. Kalau awak tahu bahawa kemerdekaan ini anugerah ilahi, awak mesti patuh dan taat pada Allah dalam hidup. Itu kaitannya. Ustaz bawa satu lagi surah pendek,
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف Sudah menjadi kebiasaan orang-orang Quraisy mengadakan perjalanan dagang di musim sejuk dan di musim panas. Orang Quraisy sangat istimewa karena mereka yang duduk di Mekah, pemegang kunci Ka'bah. Sejak zaman dahulu lagi orang haji bukan ibadat yang dipelopori oleh Nabi Muhammad. Nah, sejak zaman dahulu semua orang datang ke Mekah untuk buat haji. Cara mereka, orang Quraisy beri layanan baik pada mereka. Sebabnya di mana-mana orang-orang Quraisy pergi berniaga merentas padang pasir yang penuh ketika itu dengan lanun-lanun padang pasir. Mereka selamat, tak akan diganggu. Begitu respek orang-orang semua, sampai penjahat-penjahat pun tak akan ganggu. Ini nikmat. Lalu apa yang Allah mahu daripada orang Quraisy? Terikuti, فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Oleh sebab nikmat tersebut, hendaklah kamu, hai orang-orang Quraisy, beribadat kepada Tuhan rumah ini. Rumah ini maknanya Ka'bah. Allah itu adalah Tuhan Ka'bah. Rabb hadzal bait. Tuhan yang punya Ka'bah itu yang sifatnya bagaimana? Alladzi at'amahum min ju', yang telah membebaskan kamu dari kebuluran, hai orang Quraisy, sehingga kamu hidup makmur. Wa amanahum min khawf, yang telah memberi kamu keamanan sehingga kamu tidak merasa takut. Jadi orang Quraisy dapat makanan. Boleh tak kita katakan mereka hidup makmur? Mereka juga dapat keamanan, tidak diganggu pergi ke mana-mana, bapak-bapak dan ibu-ibu. Apa yang dialami dan diperolehi orang Quraisy, ada tak kesamaan dengan apa yang dialami dan diperolehi rakyat Malaysia? Ada tak dekat-dekat? Malaysia terkenal dengan negara yang aman dan makmur. Itu dia. Amanahum, orang Quraisy aman pergi ke mana-mana daripada ketakutan. Alladzi at'amahum, beri mereka makanan sehingga Malaysia tidak keterlaluan kalau Ustaz katakan bagaikan gula yang dikerumuni semua. Orang dari Indonesia, orang dari Myanmar, orang Bangladesh, orang dari Nigeria, semua datang mengadu nasib di Malaysia. Walau berbilang-bilang kaum, jarang-jarang negara di berbilang-bilang kaum ini rukun damai senantiasa seperti Malaysia. Betul tak? Berapa banyak negara-negara luar sesama suku saja berperang-perang, tapi kita rasa aman tak? Ustaz melihat ada kesamaan orang Malaysia dengan apa yang diperolehi oleh orang-orang Quraisy. Orang Quraisy
Karena diberi oleh Allah kemakmuran dan keamanan, diperintah oleh Allah agar beribadah. Sama tak prinsipnya orang Malaysia juga setelah mendapat nikmat yang sekian banyak? Wajib tak beribadah kepada Allah? Sepatutnya begitu. Ini yang ingin kita bongkarkan sempena kemerdekaan. Tajuk ini bagus. Apa hubung kait kemerdekaan dari sudut agama? Walau bagaimanapun susah kita mendapat kemerdekaan, poin yang ketiga, apa dia poin ketiga, Ustaz? Susah bagaimanapun kita mendapat kemerdekaan, adalah lebih susah lagi mengisi kemerdekaan. Susah macam manapun kita membina masjid, lagi susah memakmurkan masjid. Betul tak? Oleh sebab itu, kita mesti isi kemerdekaan ini dengan sesuatu yang diredai oleh Allah. Imam Al-Ghazali berkata, rukun syukur ada 3. Tolong ikuti. An-nutqu bil lisan wal-i'tirafu bil qalbi wal amalu bil arkan. Syukur barulah memenuhi kehendak Allah bila memenuhi 3 syarat. Bila dapat nikmat, ucap dengan lidah, Alhamdulillah. Alhamdulillah, kami dah merdeka. Okey, para sahabat. Yang kedua, wal-i'tirafu bil qalbi bi anna hadha ni'am min Allah. Dalam hati mesti ada pengakuan bahawa kemerdekaan ini adalah anugerah Allah, bukan setakat usaha pahlawan. Kita tadi sebut pahlawan hanya penyebab saja. Pengiktirafan dalam hati mesti ada, Allah yang berikan. Ada satu lagi rukun yang terakhir, al-amal bil arkan. Kita mesti gunakan nikmat itu pada jalan yang Allah redai. Kita mesti ajak rakyat Malaysia supaya taat Allah, buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Betul tak? Hanya dengan cara demikian kita akan mendapat redha Allah. Betul tak? Dengan cara demikian baru Allah redha, suka dengan rakyat Malaysia. Apa lagi Malaysia terkenal dengan negara orang-orang Melayu. Orang-orang Melayu pula boleh dikatakan hampir semua beragama Islam. Setelah mendapat kemerdekaan, kita mesti usaha sekeras-kerasnya. Jangan ada campur tangan orang-orang kafir untuk mengatur negara yang tercinta. Betul tak? Ini bukan menghasut, tapi begitu sepatutnya. Malaysia negara yang terkenal di dunia memberi hak pada pendatang dengan lemah lembut. Beza dengan negara-negara lain, pendatang-pendatang diusir begitu saja, termasuk Arab Saudi. Tapi sayangnya, kelembutan kita orang-orang Melayu membuat orang-orang kafir naik tocang. Yang kadang-kadang kesalahan dari kalangan kita juga. Mereka boleh bersatu, tapi kita selalu bertelingkah sesama sendiri, tak habis-habis.
Oleh sebab itu usaha-usaha memberi penerangan seperti ini dirasa perlu tak? Pada rakyat terutama yang beragama Islam. Mari kita kembali kepada ajaran Allah dan ajaran Rasul. Boleh kita teruskan? Ya, kita teruskan. Jangan bimbang, kita tak akan lebih dari jam 9, InsyaAllah. Sebab baru poin yang ketiga, ada 3 poin. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, terakhir nanti saya ingin kaitkan dengan apa yang imam tadi baca pada 2 rakaat. Rakaat pertama, imam baca surat Al-A'raf, Al-Isra ayat 16. Pada rakaat kedua setelah Al-Fatihah, imam baca surat Al-Bayyinah, lam yakunil ladzina kafaru. Punya kaitan yang sangat erat dengan topik malam. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, poin yang keempatnya apa dia? Ciri-ciri kemerdekaan. Alamat atau tanda-tanda yang dipanggil dengan kemerdekaan. Dalam bahasa Arab, kemerdekaan itu istiqlal. Sebabnya dalam bahasa Arab, hari kemerdekaan dipanggil dengan Yaumul Istiqlal, hari kemerdekaan. Istiqlal maknanya kita mentadbir sendiri. Kita mentadbir sendiri. Negara kita, negara Malaysia, kita tadbir sendiri. Jangan dikontrol oleh kuasa lain. Itu sebabnya dalam bahasa Arab, penjajah itu dipanggil isti'mal. Mereka yang kontrol, mereka yang jajah. Rakyat mesti ikut kehendak mereka. Bila dapat kemerdekaan, itu istiqlal, kita kena tadbir sendiri, ikut cara kita. Atau dengan bahasa lain, hurriyah, kemerdekaan. Nah, sekarang kita ingin buat contoh ciri-ciri kemerdekaan. Yang pertama sekali, kalau kemerdekaan itu membawa makna bebas, kita mesti bebaskan diri dari amal jahiliyah. Sebab ini ada kaitannya dengan Islam. Bila kemerdekaan itu ditinjau dari sudut agama, tentu saja agama Islam, betul tak Islam sangat anti dengan perbuatan-perbuatan Arab jahiliyah? Yes. Itu yang pertama dan utama. Bebaskan negara kita dari amal-amal jahiliyah. Terutama sekali amal jahiliyah yang paling dibenci oleh Allah, penyembahan berhala. Penyembahan berhala ini tak semestinya dalam bentuk batu, busuk, kayu, api, tapi dia termasuk jangan ada hendaknya insan menyembah insan lain. Kepatuhan dan ketaatan dalam Islam ada 3. Kalau ikuti ayat 59 dari surat An-Nisa. Ya ayyuhalladzina amanu atii'u Allah wa atii'ur Rasul wa ulil amri minkum. Hei orang-orang
firman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasul dan pemimpin-pemimpin kamu, ulil amri. Jadi ada berapa pihak yang kita wajib taati? 3. Cuma ada bezanya. Yang pertama dan kedua sama. Itu sebabnya setelah Allah sebut ati'u Allah, taatlah Allah, diulang sekali lagi, wa ati'ur Rasul, taatlah kepada Rasul. Ini memberi isyarat taat Allah, taat Rasul adalah sama. Sebab Nabi Muhammad Rasulullah, utusan Allah, kepercayaan Allah untuk menyampaikan mesej Allah pada umat manusia. Sama tak bila kita mentaati Rasulullah? Sama tak dengan kita mentaati Allah? Yes. Sama tak bila kita membantah Rasulullah? Bermakna automatically kita membantah Allah? Yes. Sebab Muhammad itu Rasulullah, utusan Allah. Tapi beza dengan ulil amri. Ulil amri tidak diawali dengan ati'u. Ya ayyuhalladzina amanu ati'u Allah wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum. Dalam ilmu tafsir, ketiadaan ati'u di depan ulil amri maknanya mentaati ulil amri bersyarat selagi tidak bercanggah dengan kehendak Allah dan Rasul. Yes, itu dia faedah. Ini dikuatkan oleh hadis Nabi, kalau ikuti, la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara-perkara maksiat. Itu sebabnya, sebelum Ustaz sebut sebabnya, ulil amri ada 2. Kalau ikuti, umara, ulama. Umara pemimpin keduniaan, dia PM, dia TPM, dia presiden, dia sultan, dia menteri, dalam negeri, luar negeri. Itu umara yang mentadbir urusan dunia, termasuk ilmu atau menteri pendidikan. Ulama, hakim mahkamah syariah, ulama, tuan qadi, tuan mufti, itu ulama. Ustaz-ustaz, pendakwah-pendakwah, itu ulama. Oleh sebab itu, terhadap arahan daripada umara atau ulama tak boleh diikuti jika nyata-nyata bercanggah dengan kehendak Allah dan Rasul. Sebabnya sambungan ayat, tolong ikuti, فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. Bila kamu bertelingkah pendapat tentang satu-satu perkara, rujuklah perkara itu kepada Allah dan Rasul. Pada Allah maknanya pada Quran, pada Rasul maknanya kepada hadis Nabi. Allahu Akbar. Quran memberi panduan kepada kita begitu clear. Betul tak? Cuma masalah kita mau ikut atau tidak. Okey. Pertama sekali, ciri-ciri kemerdekaan, bebaskan kita daripada amal-amal jahiliyah. Yang kedua, bebaskan kita daripada aktiviti-aktiviti yang dilakukan di zaman jahiliyah. Berzina, berjudi, minum arak. Betul tak? Di zaman jahiliyah tidak ada larangan. Berperang sesama sendiri atas sebab-sebab yang remeh. Itu di zaman jahiliyah. Kemerdekaan membawa makna awak mesti bebas dari perbuatan-perbuatan itu. Ciri-ciri kemerdekaan yang ketiga, kita juga perlu bebaskan negara kita daripada pemikiran-pemikiran
yang menyesat. Sekularisme kita dah biasa dengar. Sekularisme ini membezakan antara dunia dengan akhirat. Tak ada kena-mengena hal-hal dunia ini dengan agama. Itu sekularisme. Tapi alhamdulillah di Malaysia sudah ada usaha yang disebut dengan integrasi, mengislamkan pendidikan kita. Ada unsur-unsur Islamik dalam pendidikan kita, sebagaimana yang diumumkan oleh pengurusi tadi. Walaupun baru mula bulan ini, anak-anak yang sekolah di madrasah, begitu masuk waktu asar, diajar salat berjamaah asar di sini. Sangat bagus usaha ini. Kita doakan mudah-mudahan bertukar. Betul tak? Itu juga salah satu cara untuk menolong ibu bapa. Apalagi Nabi Muhammad SAW bersabda, tolong ikuti, muru auladakum lisab'in, muru auladakum lisalah lisab'in, wadribuhum li'ushri. Suruh anakmu salat bila umur mencecah 7 tahun, dan pukul anak kamu dengan pukul mendidih jika 10 tahun masih lagi tidak mau salat. Betul-betul ini satu usaha untuk menjemput redha Allah. Macam-macamlah istilah sekularisme, pluralisme, kapitalisme, sosialisme, semuanya itu bukan Islami. Kita mesti bebaskan. Ustaz sebut bebas ini sebab bebas itulah arti merdeka. Yang keempat, poin yang keempat, bebaskan diri daripada dikontrol oleh kuasa-kuasa lain. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Usahakan agar menjadi negara sebagaimana yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Tolong ikuti, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Negara yang aman, makmur, lagi diredai oleh Allah. Bebaskan negara daripada aktiviti-aktiviti yang boleh mengundang kemurkaan Allah, seperti hiburan liar, konsep liar. Betul tak itu boleh mengundang kemurkaan Allah? Tidak ada salah berhibur, tapi yang namanya keterlaluan pun mengundang kemurkaan Allah Azza wa Jalla. Nah, yang terakhir, poin yang kelima, ini penting. Kita ada 12 minit lagi. Pak Ustaz, macam mana cara Allah menurunkan bala ke atas sesuatu negeri atau negara? Boleh tak Pak Ustaz beri sedikit gambar berdasarkan ayat Quran? Hadirin dan hadirat, cara Allah menurunkan bencana, bala, musibah pada satu-satu negeri bukan secara tiba-tiba negeri itu hancur. Ayat ini yang dibaca oleh imam, macam imam tahu saja apa yang Ustaz baca. Tolong ikuti. Wa idza aradna
an nuhlika qarya amarna mutrafiha fafasaku fiha fahaqqa 'alaiha al-qawl fadammarnaha tadmira. Dengar baik-baik. Apabila kami bercadang untuk menghancurkan satu-satu negara. Siapa kami di sini? Allah. Apabila kami bercadang, berkehendak untuk menghancurkan satu-satu negara, amarna mutrafiha, lalu kami perintahkan kepada orang-orang yang hidup mewah dalam negara itu, mutrafi, fafasaku fiha, lalu orang-orang yang berkedudukan tinggi itu durhaka terhadap perintah Allah. Fasik. Fasik dengan mana durhaka? Durhaka lawan dari taat. Suruhan Allah tak buat, larangan Allah dilanggar. Fahaqqa 'alaiha al-qawl. Ketika itu akan turunlah bala pada negara tersebut. Fadammarnaha tadmira, lalu kami hancurkan negara itu sehancur-hancur. Pak Ustaz, mengapa Allah suruh dalam ayat ini mutrafiha, orang-orang yang hidup mewah dalam negeri? Apakah orang-orang yang hidup miskin, fakir tak disuruh taat? Timbul pertanyaan. Bukan. Semua penduduk negara hendaklah taat pada Allah. Pembesar ke, orang kaya ke, sultan ke, raja ke, menteri ke, buruh kasar ke, betul tak semuanya mesti taat pada Allah? Cuma kata ulama tafsir, di sini disebut mutrafiha sebab yang paling jahat ini adalah pembesar. Kalau rasuah sekedar 100-200 ditangkap, tapi yang juta-juta dibebaskan. Karena banyak duit, macam-macam maksiat dibuat. Wanita simpanan, ini, minum arak, ini. Betulkah orang-orang fakir miskin tak dapat berbuat demikian karena ketiadaan uang? Zalimi rakyat karena mereka ada kuasa. Orang-orang bawahan macam mana dapat? Itu semua karena mereka di pihak yang lemah. Ini rahasianya. Mengapa Allah sebut amarna mutrafiha? Kami perintahkan orang-orang yang hidup mewah dalam negeri itu. Allah tidak sebut amarna fuqara'aha. Kami suruh orang-orang fakir dari kalangan mereka. Allah juga tidak sebut amarna masakinaha. Kami suruh orang-orang miskin negeri itu. Al-Quran penuh dengan rahasia-rahasia semacam itu. Ditinjau dari sudut lain, amarna selain membawa makna kami perintah orang-orang yang hidup mewah, dia ada makna lain lagi. Amarna dengan makna aksarna. Aksarna maknanya apabila kami ingin menghancurkan satu-satu negara. Amarna dengan makna aksarna, kami perbanyakkan orang-orang yang hidup mewah dalam negara itu. Hidup mewah. Lalu mereka tidak taat pada Allah. Fahaqqa 'alaiha al-qawl. Lalu terjadilah apa yang kami
rencanakan untuk menghancurkan negara tersebut. Fadammarnaha tadmira. Kami hancurkan negara itu sehancur-hancur. Ini bila ditanya macam mana cara Allah menghancurkan satu-satu negara, Pak Ustaz? Ini jawaban. Ayat 16 dari surah 17 atau surah Al-Isra yang dibaca imam. Sebabnya bila kita bawa apa yang imam baca pada rakaat kedua, ayat 5 surat Al-Bayyinah, boleh ikuti. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlishina lahuddin. Padahal mereka tidak diperintahkan kecuali beribadat kepada Allah dengan penuh ikhlas. Lalu macam mana Pak Ustaz supaya kita dapat selamat di negara kita, aman dan makmur sebagaimana yang kita harapkan? Nah, yang ini pula kita boleh dapat di dalam firman Allah surat Al-A'raf ayat 96. Tolong ikuti. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh. Andai kata penduduk satu-satu negeri beriman dan bertakwa, niscaya kami buka pintu-pintu rezeki dari langit dan bumi. Kata ulama tafsir, maknanya kami buka pintu-pintu rezeki dari langit. Allah turunkan hujan. Kami buka rezeki dari bumi. Dengan turunnya hujan, bumi jadi subur. Akhirnya tumbuh tanam-tanaman dengan banyak. Padi jadi subur, durian jadi subur, sayur mayur jadi subur. Ada kaitan tak dengan hujan dari langit? Tapi itu semua akan kita perolehi dengan dua syarat dalam ayat tadi. Kalau ikuti amanu wattaqaw. Penduduk negeri mesti beriman pada Allah. Penduduk negeri mesti bertakwa pada Allah. Rukun iman yang 6 pelajari. Iman pada Allah, iman pada malaikat, iman pada Rasul, iman pada kitab, iman pada hari kiamat, iman pada takdir. Amanu wattaqaw. Wattaqaw ini menurut Abdullah ibnu Abbas, kalau ikuti, ayyuta'a wa la yu'sa, ayyuta'a wa la yu'sa, ayyudhkara wa la yunsa, ayyushkara wa la yukfar. Taqwa menurut Abdullah ibnu Abbas, Allah hendaklah ditaati, jangan dimaksiati. Allah hendaklah diingat, jangan dilupakan. Allah hendaklah disyukuri nikmat-nikmatnya, jangan dikufuri. Itu definisi takwa menurut Abdullah bin Abbas. Definisi takwa menurut Sayyidina Umar. Umar ditanya, "Ya Amirul Mukminin, apa itu takwa?" Umar tidak jawab, tapi Umar tanya balik. Andai kata kamu ingin pergi ke suatu tempat, tapi tempat itu ditabur duri-duri tajam, bagaimana cara kamu berjalan untuk sampai ke destinasi tempat yang dituju?
lalui, tapi banyak ditambah duri-duri saja. Wah, tentu saja ya Amirul Mukminin, saya perlu berhati-hati supaya jangan terpijak duri-duri saja. Coba dengar jawaban Umar. Itu dia takut. Sikap berhati-hati dalam hidup. Tak mau terlibat dengan rasuah, tak mau terlibat dengan riba, tak mau terlibat. Kan ada sifat hati-hati. Contoh mudah, masuk supermarket, ambil trailer. Maaf, trailer ini untuk tarik trailer. Maaf. Bawa troli, ambil satu demi satu yang kita hadap. Betul tak kita pastikan sebelum masuk ini halal atau tidak? Ada sifat hati-hati dah itu. Bukan pakai masuk saja. Itu dia takut. Nah, definisi takwa yang paling diterima pakai hingga hari ini, yaitu definisi takwa menurut Sayyidina Ali. Tolong ikuti. Al-imtithalu bil awamir wal ijtinabu bin nawahi. Takwa ialah kamu buat apa yang Allah suruh dan kamu jauhi apa yang Allah larang. Definisi takwa terakhir inilah yang diterima pakai oleh para ulama karena ringkas dan padat. Sekali lagi, bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya kasihi, demikian penerangan tentang kemerdekaan bila dilihat dari sudut pandang. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Mohon maaf kalau ada kekurangan. Tepat jam 9 kita tutup dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal 'afafa wal ghina. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab Dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda ketambahan amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, peliharalah agama, peliharalah negara kami. Isilah kemerdekaan kami ini dengan amal-amal saleh, yaitu mentaati-Mu ya Allah dan mentaati Rasul-Mu, sehingga negara kami layak mendapat gelaran baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, negara yang aman lagi makmur serta diridai oleh Allah Azza wa Jalla. Ya Allah, jadikanlah semua rakyat Malaysia, khasnya para pemimpin, agar menjadi orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada-Mu, sehingga dengan memenuhi dua syarat itu, negara kami akan menjadi negara yang aman dan makmur serta terhindar daripada kemurkaan-Mu. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum.